Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Genduari sibenaken PJJ-nta i bas sektor 7 enda. Mari guna mbenaken PJJ-nta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 218, siendeken ayat 1 saja. Enggo kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Sipuji gelar ni Dibata, meriah cawir dage ban soranta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergiah. Bas si la tengka min ternilah, geluh si mbarulah madin petura. Ope langa sibegiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, i bas berngi wari enda, iatekenNdu denga kami ngelakoken PJJ amin pe i bas rumah kami sekalak-sekalak ras keluarga kami, Tuhan. Tapi la erbahanca bene semangat kami, tetap kami semangat guna ngelakoken PJJ enda muji ras muliaken gelarNdu ras keluarga kami masing-masing. I jenda Tuhan, ibegiken kami ate kami sitik kataNdu, enda Kamlah si ngerana arah kemaNdu enda Tuhan. Kam si nuriken kataNdu, Kam si petangkas sura-suraNdu arah kataNdu enda nandangi kami kerina anak-anakNdu. Nandangi kami kerina si mbegiken kataNdu enda Tuhan. Kam si masu-masusa dingen mberekenNdu pengetahuan man kami Tuhan. Segelah ngasup kami ngangkai kerna kataNdu, terlebih ngalokenca dingen ngelakokenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami anak-anakNdu enggo sikap guna mbegiken kataNdu. Arah AnakNdu Yesus Juru Selamat kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi palas renungen PJJ-nta i bas wari enda, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 17 ayat 22 seh 23. Perbahanen Rasul-Rasul 17 ayat 22 seh 23 bagenda nina. Tedis Paulus i lebe-lebe sidang Areopagus, jenari nina, "O kalak Aten, enggo kuidah maka kam kalak tutus tuhu-tuhu i bas agama. Sebab asum aku erdalan-dalan i kutandu enda, janah asum aku ngenen inganndu ersembah man Dibata, kuidah sada ingan persembahen si lit tulisenna, 'Man Dibata si la itandai.' Dage Dibata si isembahndu si la itandaindu e, e me ateku kupetandaken man bandu genduari." Kekelengen Tuhan, tema si seh man banta i bas PJJ-nta sekali enda, e me kap erbudaya ras erkiniteken, janah enda secara khusus iajarken man banta kerna orat nggeluh selaku kita anggota GBKP. Budaya ras erkiniteken. Budaya i bas buku konvensita itulisken maka kata budaya enda berasal dari bahasa Sanskerta e me kap budaya, bentuk jamak dari kata budi, si ertina akal atau budi. E maka budaya enda, e mekap hal-hal yang berhubungan dengan akal ataupun budi manusia. E maka kiniteken. Kiniteken i bas cakap Heber, kiniteken enda ipake alu istilah kata amen, ntah pe amin ninta megati. Kata amin enda megati sibelasken i bas pendungi pertotonta, nutup pertotonta, bage pe ndungi puji-pujinta man Dibata. E maka kenca dung kerina sikataken amin. Ertina i jenda ketika kita ngataken amin, i je kita ngakui, percaya, tek maka kegeluhenta siendesken man Dibata si sembah kita. E maka kiniteken ertina i jenda, e me hal-hal si berhubungen ras kepercayaanta, hal-hal si berhubungen ras keakun, maka kita mengakui bahwa kita percaya, yakin nandangi Dibata ras kuasa Dibata. E maka budaya ras kiniteken enda la banci ipisahken. Budaya e me bagin i bas kiniteken, kiniteken e me bagin i bas budaya. Hanya saja kekelengen Tuhan, kinitekenta harus menerangi budaya. Kiniteken harus menerangi budaya. Sebab budaya merupakan akal arah manusia, enda ertina maka budaya e mekap banci salah. E maka budaya harus siterangi alu kata Dibata, alu kinitekenta harus siterangi budaya e. Palas kata Dibata si seh man banta, i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 17 ayat 22 seh 23, kitab enda nuriken kerna perdalinen Paulus ku kuta Atena ntah pe ku kuta Aten. Tupung Paulus erdalan ku kuta Atena enda, gedang-gedang dalan i bas penyembahen lit idahna, maka penyembahen perpulungen bangsa Aten enda, e me berupa patung-patung, janah i je ituliskenna patung e, penyembahen e man dibata ntah pe dibata-dibata si ipercayaina i bas tradisi si mbarenda nari. E maka itulisna je gelar dewa-dewa, maka persembahen enda itujuken man dewa enda, persembahen enda itujuken man dewa enda, janah lit sada si idah Paulus i jenda, maka persembahen enda itujuken nandangi dibata si la itandaina. I jenda Paulus dahinna e me mberitaken Berita Si Meriah. Tentu sekalak perberita si meriah ngidah situasi si bagenda ijumpaina, tentu pasti ia merasa kecewa. Tapi ipakena peluang si idahna maka enda itujuken, persembahen enda itujuken man dibata si la itandai. I jenda Paulus menggunakan peluang enda guna nuriken mpetangkas kerna dibata si la itandaina enda, e maka Dibata si nepa doni, Dibata si nciptaken ia kerinana. E maka i jenda Paulus menekanken maka ipuji Paulus maka perpulungen Aten enda e me perpulungen si tutus eragama. Tapi Paulus mpetangkas, maka marilah kerina perpulungen Aten nembah Dibata, e me Dibata si la itandaindu e. Engkai makana Paulus pang nuriken si bagenda i bas khotbahna nandangi perpulungen Aten enda? Erkiteken Paulus merasa, ketika perpulungen Aten enda erbahan persembahen nandangi dibata si la itandaina, berarti perpulungen Aten enda merasa ada ketidakpuasan ketika ia menyembah dewa-dewa si itandaina i bas tradisi nai-nai nari. Berarti lit keterbatasan kekuasaan, keterbatasan kemampuan si la ngasup dewa-dewa si tandai bangsa Aten enda nandangi kegeluhen bangsa Aten. E maka i je bangsa Aten erbahan persembahen nandangi dibata si la itandaina, sebab yakin ia Dibata e banci memenuhi keterbatasan dewa-dewa si isembahna e. Arah enda teridah maka Dibata si la itandai bangsa Aten enda, e me Dibata si lebih kuasana, lebih gegehna asangken dewa-dewa si itandai bangsa Aten i bas tradisina nai-nai nari. Enda peluang si ipake Paulus guna nerangi budaya tradisi bangsa Aten ku Berita Si Meriah. I jenda iturikenna kerna keilahian Dibata si sembah kita, Dibata si nepa doni bage pe si nepa kerina isi si lit i bas doni enda. E maka Dibata si la itandaindu e, e me Dibata si erkuasa. Kekelengen Tuhan, i jenda sidah maka Paulus nerangi tradisi bangsa Aten i bas kata Dibata, alu nuriken keilahian Dibata si sembah kita. E maka i bas PJJ-nta enda, kekelengen Tuhan, iajuk kita, maka kita selaku anggota GBKP, marilah maka kita pe nerangi budayanta alu kinitekenta. Nerangi budayanta alu kata Dibata, alu Berita Si Meriah e. I bas buku konversita GBKP nina, iajak kita, maka marilah selaku kita anggota GBKP, siambil sikap kritis, realistis, nandangi budayanta. Marilah sigali, sikembangken ras silestariken budayanta e alu positif, alu kata Dibata, alu Berita Si Meriah. Anggota GBKP harus menghindari sikap anti budaya, tapi anggota GBKP harus menerangi budaya alu Berita Si Meriah. E maka, adi lit denga kin siakap genduari tradisi nini-ninita nai si memang berlawanan ras kata Dibata, tapi tetap lit teman-temanta si ngelakokenca, ntah pe lit siakap budayanta si pake genduari la sesuai ras kata Dibata, enda dahinta guna nerangisa, kekelengen Tuhan. Adi lit denga kin siakap genduari teman-temanta lah ningen, make jimat-jimat denga ningen misalna, pengelaris ningen, enda marilah siterangi, enda dahinta selaku kita anggota GBKP guna nerangi tradisi si bagenda rupana ku kata Dibata. Janah tentu lit ka nge budayanta, tradisinta nai-nai nari si la berlawanan ras kata Dibata, sedalanen ia ras kata Dibata. E mari sikembangken, silestariken si budaya si bagenda rupana. Sebab e me menuntun kita segelah kita rehulina sada ras debanna. Bagi contohna budayanta, tradisi si pake, janah enda labo nilahi kata Dibata, sedalan ras kata Dibata, e me budaya runggu, tradisi runggu, enda sieteh maka ngarihken arih-arih guna muat si mehulina. E maka bas gerejata pe lit ertina runggu. Enda me si harus silestariken. Ngeripe nina, adina ngeripe enda gontong royong nampati kalak si mesera. Enda mungkin sieteh kata-kata si megegeh nampati si la megegeh. Enda fungsina ngeripe enda. E maka lit ka purpur sage nina, enda menegakken perdamen ras keadilen, adi lit si la sikuanen je, ilakoken purpur sage segelah dame ia duana. Enda tradisi si ngajari kita si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, nehken keleng ate, bali ras kata Dibata si ajarken man banta. Enda budayanta si sedalan ras kata Dibata, enda me si harus sikembangken, silestariken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Jadi marilah kekelengen Tuhan, selaku kita anggota GBKP, marilah realistis, kritis kita nandangi budayanta. Marilah sigali, sikembangken, silestariken budayanta alu sikap positif, siterangi budaya e alu Berita Si Meriah, alu kinitekenta. E maka selamat erbudaya man banta kerina, selamat erkiniteken man banta kerina, Dibata si masu-masu. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Bujur enggo ibegiken kami katandu i bas wari enda, i bas PJJ kami enda, sektor 7 enda, Tuhan. Enda Kam si masu-masu katandu enda, segelah banci kami tuhu-tuhu makeken kegeluhen kami encidahken orat nggeluh selaku kami anggota GBKP erkiniteken ras erbudaya. Ajari kami, Tuhan, mereken gegeh kepentaren nandangi kami kerina. Segelah ngasup kami selaku anggota GBKP, nerangi budaya kami alu kiniteken kami alu Berita Si Meriah. E maka Kam si mereken kepentaren dingen gegeh nandangi kami anak-anakNdu. Segelah ertanggung jawab kami, Tuhan, guna nerangi budaya enda alu kataNdu saja. Pakeken dage kami selaku alatNdu, Tuhan, segelah reh teremna kalak si nandai Kam arah beritaNdu si meriah enda. Aloken dage pertoton kami, Tuhan, arah AnakNdu Yesus Juru Selamat kami manusia, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, gundari seh paksana i bas kita nehken persembahen. Tupung kita ngendehken persembahen, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 354, enda siendeken ayat 1 saja. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Perpulungen kekelengen Tuhan, gundari seh paksana kita i bas pertoton persembahen ras syafatta. Mari sipesikap pusuhta ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, tetap igejapken kami keleng ateNdu i bas kegeluhen kami, si ngarak-ngarak PJJ kami i bas wari enda, Tuhan. Tuhan, i bas kebaktin PJJ kami enda enggo ipulung kami persembahen kami, Tuhan. Enda Kam si masu-masu persembahen enda, Tuhan. Kam si ngaturken persembahen enda, segelah persembahen enda banci ipakeken, igunaken sentudu ras sura-suraNdu. E maka anak-anakNdu si enggo ipilihNdu guna ngaturken persembahen enda, Tuhan. Kam si mereken kepentaren, kecerdasen, kebijaksanaan man bana, segelah tuhu-tuhu banci iaturkenna persembahen enda sentudu ras sura-suraNdu saja. Anak-anakNdu si enggo mereken persembahen enda, Tuhan, Kam tetap si masu-masu ia. Kam si mereken kesehaten man bana sada persada. Kam si mereken kedamen i bas kegeluhenna sada persada, Tuhan. Janah i bas kerna pendahinna pe si enggo iberekenNdu, Kam tetap si masu-masusa, segelah arah pendahin e tuhu-tuhu malem atena, banci terpenuhi kerna kebutuhen kegeluhenna, janah banci arah ngasupna guna mereken persembahen pengataken bujurna man baNdu, Tuhan. E maka Kam tetap campur tangan nandangi kekelengen kami enda kerina. Kam tetap si masu-masu kegeluhenna sada persada. Tuhan, ertoto kami nandangi kerina anak-anakNdu perpulungen sektor 7 i bas Runggun Lubuk Pakam enda, Tuhan. Kam si masu-masusa, Kam si mereken kesehaten nandangi anakNdu enda kerinana. Kam tetap campur tangan i bas kegeluhenna, Tuhan. Kam tetap si negu-negu dingen si njamah, si mpedauh ia kerina i bas virus corona enda, Tuhan. Segelah banci alu bijaksana ia tetap ndalani kegeluhenna, tetap ngikuti protokol kesehatan, segelah banci ia ndauh kerina i bas virus corona enda, Tuhan. Tuhan, kerina pendahin anak-anakNdu sektor 7 Kam si masu-masusa, segelah tuhu-tuhu malem atena, dingen terpuji Kam i bas kegeluhenna, terpenuhi kerna kebutuhen kegeluhenna. Kam si nambahi kesehaten man bana, Tuhan. Perpulungen kami si sektor 7 si paksana sakit genduari Tuhan. Ertoto kami segelah Kam tetap campur tangan. Kam tetap si masu-masu kerina pengobaten si nipake Tuhan. Segelah rahe tuhu-tuhu banci sehat kekelengen kami enda kerina, ngasup ia ngelakoken aktivitasna bagi si gelgelna. E maka perpulungenndu si paksana lit i bas perbeben Tuhan, enda ertoto kami, segelah Kam tetap si mbereken gegeh semangat nandangi kerina anak-anakndu. Segelah tetap ia erpengendes, tetap ia ngasup ngelakoken kegeluhenna sentudu ras sura-surandu. Amin pe mberat paksa enda inanamina Tuhan, tapi tetap ia erpengendes man bandu saja. Tek ia, dingen sabar ia, nimai waktundu guna mbereken serpang pulah kerina i bas perbeben enda Tuhan. Anak-anak i bas sektor 7 pe Tuhan, Kam si masu-masusa. Baik si kitik denga, si sekolah, si kuliah, si enggo erdahin Tuhan, Kam tetap campur tangan. Segelah tetap ia ngelakoken kegeluhenna sentudu ras sura-surandu, dingen banci ia tuhu-tuhu menjadi generasi si maba berkat nandangi keluarga bage pe tengah-tengah gereja enda Tuhan. Pertua diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial sektor 7 Tuhan, Kam si masu-masusa, Kam si mbereken semangat man bana i bas ngelai perpulungenndu, Kam si mbereken kesehaten dingen si masu-masu pendahinna kerinana Tuhan. Endesken kami perpulungen sektor 7 enda i bas teruh perkuah atendu. Alemindu kerina salah dosa si ibahan kami, baik sengaja ntah pe la sengaja. Segelah kami metunggung ikataken anakndu ras metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Aloken dage pertoton persembahen ras syafaat kami enda Tuhan. Endesken kami arah anakndu Yesus, Yesus Juru Selamat kami manusia, si enggo nelamatken kami. Amin. Genduari mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 254, siendeken ayat 1 saja. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Palasna nampati, em ate mekuah, musih Tuhan Yesus enggo kap nampati, meriah ukurta adi teman pulah, masap kebiaren, cedat ate jadi. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Mari dage ras kita ertoto bagi pertoton Tuhan si enggo iajarkenNa man ajar-ajarNa, ninta dage alu ersada sora. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babandu ku bas percoban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Selamat PJJ man bandu kerina, terkhusus sektor 7. Salam sehat, Dibata si masu-masu kita kerina.